Et puis il y a eu cette phrase, cette sentence paternelle tombée comme un couperet sur ma nuque, déjà bien courbée par le chagrin. Si elle est partie, c'est de ta faute. Cinglant, sec, pas de détour. Mais un beau coup de poignard dans le cœur d'un homme qui cherchait déjà désespérément à comprendre où il avait failli. Mon père, cet homme qui m'avait appris à me tenir droit, venait de m'asséner la leçon finale de cette masculinité qui se transmet de génération en génération, comme une maladie génétique de l'âme. La culpabilité, cette passion triste, cette émotion parasite qui nous ronge de l'intérieur et nous empêche de penser clairement. Car il faut distinguer, et c'est capital, la culpabilité de la responsabilité. La première est stérile, obsessionnelle, narcissique. La seconde est féconde, constructive, éthique. Cette phrase contenait toute la violence d'une conception archaïque des relations amoureuses. Cette idée qu'un homme doit tenir sa femme, la garder, la mériter, par sa seule force masculine, comme si l'amour était un dressage, une conquête militaire, un rapport de domination déguisé en sentiment. Mais l'amour, oui, l'amour échappe à toute logique de propriété. L'amour ne se mérite pas, il se reçoit. Il ne se gagne pas, il se partage. Il ne se possède pas, il se vit. Et quand il s'en va, car oui, parfois il s'en va, ce n'est pas forcément la faute de quelqu'un. C'est parfois simplement la vie qui nous amène sur des chemins différents.